Рынога чугаһаатыбыт дии саныыбыт даҕаны, чугаһаатыбыт дуо? Айка бииһирии барда. Мам маҕан наскы бу хап-хара буолан эрэр. Оруйан маҕан наскыны кэттэрэбин, бииһирэрбин көрөрүм. Хараҕа диэн хара харанна сылдьар. Аны барда дөкүмү дигин барда чики-пики. Бит бэбилет да балык буолуох. Блин, аны, блядь, хаандыга диэтэхпитинэ бырааттар заебаллыннара буолуох. Бэйэлэрэ сүөкэйдиннэр, өчөһөн баран туруохпут. Нелегальнай туохпут да суохтаах. Ону ханы-ханы ньиэрбэм ыалдьан иһэр. Блядь, наар барда инне куораккыттан иҥин араас тугу ону малы таһар дьоннор бааллар. Наар, блядь, хотулара хордууллар. Хотулары эккирэтэн кэрэ-кэрэ. Блядь, бу дьоннору и так ыарахан условия олорор дьону наар кинилэри сордообут киһи диэн. Булпут, блядь, сордообут, быдьаабыт, ыстырааптаабыт киһи диэн. И так, блядь, нэһиилэ сылдьар дьонуна. Тык абырабын онтон испэр. Өйдөбөппүн мин ону чиһинэн. Куоракка гин раз мошенниктар онуктар мантан нелегално, блядь, контрабандистар дьаллары буолар. Олор тахтыра дии. Куттамматтар буоллар. Э, куттаналлар буолла. Олору тыыппаттар. Хотулары боростой дьону итэҕэйимтиэ боростой кимиэ да куһааны баҕарбат дьону дьэ олорунаар кэтии-кэтии түүннэри күнүстэри блядь кинилэри кинилэри маныыллар итак блядь ынырык ыарахан условия олороллор блядь диэн олороллоро буоллар Диксиигин диэки Халыма диэки билиэтилэр хайдах условия сылдьалларына уонна кинилэри манаан дьэ блядь олох олох иһим буһар испиттэн буһар ити, ити, ити вопрос хотулары наар сэнииллэриттэн атаҕастыылларыттан даже провокативный даже государство утинник дьаабылы блядь Өйдөөбөппүн мини бля осунан ньиэрбэм ыалдьар итини анаан кэллим даҕаны олоо испиттэн оргуйар үчүгэй бат настроение аҕайнаан иһэр да буоллахпына на хотулар барахсаттар наар атаҕастанан наар хайыы сылдьабыт наар көрдөһөр аакка сылдьабыт а так биһиэхэ кэллэхтэринэ биһи наар баарбытын суохпутун биэрэн кэһиилэнэн хайаан көссөн хайаан кинилэри абырааннаах дойдулары Тэнник короче айыкка ньирбэйдэн бараабыт.